Pregunta para Valdivia. Brasil es un país con una grande variedad de peces. ¿Você já comeu un namorado? ¿Un qué? Namorado. No. Alimentación es todo. ¿A usted le gusta verdura? ¿Verdura? No. ¿Verdura sí? Cuando se cambió para el país, usted abrió su poupança. Abri minha poupança no Bradesco. En el fondo, usted tiene dificultades con la lengua brasileña. El idioma brasileiro. Usted se solta más Se cuando suelta. tiene el mundo enfiado. Se suelta. Se suelta. Sí. No, el portuñol es solta. Pero con el mundo enfiado, ¿qué hace? Quando o Edmundo está enfiado é perigoso. Por isso eu prefiro jogar sozinho na frente. También sobre la lengua. ¿Usted aprecia la española? Comida espanhola. Muito boa. Pero cuando usted está mucho cansado, Muito cansado. muy cansado, ¿quién entra en su lugar? Richarlison. Los jugadores del Palmeiras sienten el dedo del técnico ¿El qué? Caio Júnior. ¿El qué? ¿El qué? El dedo. El dedo. Quando ele fica nervoso, os jogadores sentem. Valdivia, si nosotros somos todos iguales, você é como eu, e eu como você. Você não come ninguém. Y finalmente, en Chile, ¿usted tiene problemas con la dictadura? Con la dictadura. Dictadura no sé qué es. ¡Saludos, arriba!